gagmayarhay sa indupo gabos mga tugang, ini ang tawag sa mga kakasalon. Enot na tawag, ki Simon Richard Jones, 40 anyos, civilly married, taga 18 Base Green Crescent, Sheffield, S12, 3FD, United Kingdom. Aki ni Nigel Headley Jones, asin ni Barbara Ann Swain. Buot naman na mag-agom ki Adele Camel is Alipante, 33 anyos, civilly married, taga PI Main Avenue, Parkview Village, San Felipe, Naga City. Aki ni Vladimir Alipante, asin ni Tita Sanchez. Inot na tawag man ki Luigi Marion B. Arcilia, 31 anyos, taga Naga City, Camarines Sur. Nag-eerok sa 160 Nightingale Street, RJ Village, Haring Kanakman, Camarines Sur. Aki ni Lubimin S. Arcilia, asin ni Mirna V. Bangkiles. Buot na magagom ki Daniel A. Tria, 24 anyos, taga Goa, Camarines Sur. Nag-eerok sa Block 9, Lot 11, Grand Vale, 2nd, San Felipe, Naga City. Aki ni Jaime G. Tria IV, asin ni Luisa Nona R. Amador. Ikaduwang tawag, ki Alan Bulalakaw Federio, 44 anyos, soltero, taga Deca Homes, Grand Vale 1, San Felipe, Naga City. Aki de Benito A. Fiderio, asin ni Mercedita Bulalakaw. Buot na magagom ki Mary Jane Elpedes Hernando, 45 anyos, Daraga, taga Deca Homes, Grand Vale 1, San Felipe, Naga City. Aki kandipuntong si Orlando G. Hernando, asin ni Josefina L. Pides. Mga ikatulong tawag, enot ki Christopher Neil Mabagos, 32 anyos, soltero, taga San Martin, Peña Francia, Naga City. Aki ni Christopher S. Mabagos, asin ni Nelia L. Piliosis. Buot na magagom ki Noreen Angela R. Butor, 31 anyos, Daraga, taga Villa Virginia Subdivision, Concepcion, Pequeña, Naga City. Aki ni Adan B. Butor, asin ni Nora A. Ragas. Si Ruel P. Viñas, 29 anyos, soltero, taga San Felipe, Naga City. Aki ni Eduardo Viñas Sr., asin ni Rebecca Paga. Buot na magagom ki Yasmin B. Peñaredondo, 30 anyos, Daraga, taga Santa Lutgarda, Kabusaw, Camarines Sur. Aki ni Leon L. Peñaredondo, asin ni Elma H. Banyares. Ang sisay man po na may naaarama na makakaulang sa saindang pag-ako kan sakramento nin matrimonyo, tulos magpaisi sa satuyang kura paroko o sa opisina kan satong parokya. Salamat po. Maluhod na po kita sa pagpamibi kan litania nin pasasalamat pakatapos kan pandemyang COVID-19. Sangaran ka nama, asin Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Magdulo kita sa kagurangnan na minabago kan gabos, para sa gabos nyatong inakong balaog asin biyaya, kan panahon nin pandemya COVID. Sa lambang pag-arang kita gabos masimbag, salamat sa Diyos. Uliton po, sa pagpagirumdum sa mo kan kaluyahan in buhay, sa pagampon sa mo kan mayo nang nangangahas na maglindong sa mo, asin sa pagbukas kan sa mong mga isip,
Sa tunay na kaipuhan sa buhay, kita magpasalamat sa kagurangnan. Sa pagtugot sa mo na makisumaro na may pagtubod, asin pagkamuot sa lambang saro, dawa na ngani kami siniblag, ninhuli kan kahilangan, magpasalamat kita sa kagurangnan. Para sa isog buot kan mga naghatod sa mo nintabang na siyentipiko, sosyal asin espiritual, dawa sa tahaw nin mga peligro, asin huma sa saindang buhay, magpasalamat kita sa kagurangnan. Para sa balaog kan mga bagong tugdas na bulong, asin bakuna, laban sa virus, asin ang natural na pagsugpo, kan paglakop kaini, magpasalamat kita sa kagurangnan. Para sa balaog nindanay na presensya, kan kami napupurisaw, asin naguhurasa, namumundo asin nagsosolosolo, siring man kan nawaaranin pasyensya, kan panahonin pandemya, magpasalamat kita. Mamibi kita, mamumuto na Diyos, dai kaming inisip na dai mo aram. Daing luhang pinabulos niya mo na dai mo pinagmakulugan. Mayo kaming maugmang pigseselebrar na bago sa saimo. Naglaog ka sa samong kinabanin kahilangan. Pagtios asin kagadanan asin ara mo ang samong katakutan na inaatubang. Ako aan sa mong pasasalamat, huli kan sa imong mamumuto na pagmangno sa panahon kan COVID pandemya. Siring kan sa imong pagtangi sa paggagada ni Lazaro, hangusan mo man kan hinangos kan buhay na daing kasagkoran, ang gabos na nagadan, huli kan coronavirus. Ginibo mong kaugmahan sa mong katakutan, huli ka ini kami nagpapasalamat asin nag-uumaw sa imo. Sa imo ang kamurawayan ngunyan asin saggod paman. Nuestra Señora de Peña Francia, San Miguel Arcangel, Divino Rostro, sa ngalan ka Ama, asin Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Matukaw po. Yaon na po kita sa ikapitong Domingo nin taon. Ang tema kan selebrasyon niya ngunyan, iyuan pagpahiling nin karahayan, pagpakumbaba, asin pagpatawad bilang mga paagi, tanganing malabanan niyato ang karatan. Minamawot nin kagurangnan, na magpahiling kita nin pagkamuot, sa kapwa, bako an maraot na pagbalos. Sa tuyang makakaibahan, sa selebrasyon kan banal na Eukaristiya, ang sa tuyang school chaplain, ang namumutan na si Reverendo Padre Goody Rueda Jr. Matindog na po kita sa pagpuon kan Santa Misa.
Punan niya aton stuyang selebrasyon sa ngarang kanuma, asin kan aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Krisong kagunanantan, pagkamot kan Diyos, asin na baki sumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indagabos. Asin sa imong Espiritu. Matugang ako ontan sa toma kasalan, tanganing mga kaning ito magselebrar, kan mga banal na misteryo. Durungan po kita magusog, nag-uumpisal ako sa Diyos sa mga kamhan, asin sa indo mga tugang, na nakasala ko ni magkuri, sa isip at taramon, sa gibo asin sa kapabayaan, sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles sin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y paimbi sa kagunanan ng Diyos. Mahirap manood sa to ang Diyos sa mga kamhan, asin baka patawadan, toma kasalan, daraon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mahirap ka, kagurangan, mahirap ka, Kristo, mahirap ka, Kristo, mahirap ka, kagurangan, mahirap ka, kagurangan, mahirap ka. Diyos sa kaitaasan, kasin sa dagat katoninungan, sa mga taong marahayan buo. Inuumaw mi ka, rinurukyaw mi ka, nasamba mi ka, pinapamuraway mi ka, napasalamatan mi ka, ulikan dakula mong kamurawayan. Kagurang na Diyos sa deng langit nun, Diyos amang makakaman. Kagurang na King Bugtong Hesu Kristo, kagurang na Diyos Cordero kanyo, aki ka naman. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Ka na nagpapara kasalan kan kinaban, ako ang samong pakimaheran. Ika na nagtutukaw sa to ka naman, kahiraki kami. Tay kasanaan banal, kasanaan kagurangan, kasanaan urok kahalang ka. Yesu Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita, iduko an payo.
Diyos sa mga kamahan, namibi kami, oras na kaming danay na naghorop-horop kan mga espiritual na bagay. Maghimo sa mga tataramo na singgibo kan mga nakakapaugma sa imo. Uli kay Krisong kagurang niya mo sa imong aki, na kay mong nabubuhay as sinagahade, kasaro ka ng Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan tataramon. An mensahe kan enot na babasahon, iyuan mamuot kita sa kapwa. An pagkamuot kaipuhan na magkusog sa satuyang puso. Hinanyugon po niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa libro nin Levitico. Ang kagurangnan nagsabi kay Moises, sabihon mo sa bilog na Israel, magikang mong mga banal, hulita ako na sa indong Diyos asin kagurangnan, banal. Sa imong puso, dai ka maungis sa imong tugang, alagad, akoon mo ang sa imong katuod, tanganing dai ka magkasala, huli sa iya. Dai ka magbalos o magtanom ning anggot, laban sa mga aki nin sa diri mong tawo. Alagad, kamutan mo ang sa imong kapwa, siring sa pagkamuot mo sa sadiri. Ako ang kagurangnan. Tataramonin kagurangnan. Salamat sa Diyos. An kagurangnan marahayon asin maheherakon. An kagurangnan marahayon asin maheherakon. Kalagko, magpasalamat ka sa kagurangnan. Gabos na uyas ako, umawon an sa iyang ngaran. Kalagko, magpasalamat ka sa kagurangnan. An gabos niyang balaog, daimo pagbingawan. An kagurangnan marahayon asin maheherakon. Pinapatawad niya ang gabos mong mga kasalan. Binubulong niya ang gabos mong helang. Ang buhay niya inaagaw niya sa lulubngan. Ika sa iyang namuamutan, asin naheherakan. An kagurangnan marahayon asin maheherakon. Ang kagurangnan pagkaherak, asin pagkamuot, maluyang maanggot, mayaman sa herak. Diin niya kita pinapadusahan, susog sa satong kasalan. Diin niya kita binabalsan, susog sa satong kasumbikalan. An kagurangnan marahayon asin maheherakon. Siring na ang sirangan harayo sa solnopan, siring kaiyan kaharayo ang satong mga kasalan. Siring sa ama na naheherak sa iyang mga aki, ang kagurangnan naheherak sa mga natatakot sa iya. An kagurangnan marahayon asin maheherakon. Ang Espiritu Santo presente sa komunidad na nagkakasararo kay Kristo. Hinanyugon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa inot na surat ni San Pablo sa mga taga-Korento. Dainindo aram na kamo templo nin Diyos, asin an Espiritu nin Diyos yaon sa indo. An magraot kan templo nin Diyos,
raraoton man nin Diyos. Ang templo nin Diyos banal, asin kamo ang templong iyan. Daiman lugod sa saindo nin masala, ang naghuhuna na siya madunong sa kinaaban na ini, magsamangmang, tanganing maging madunong. Taadaw, huli taan kadunungan sa kinaaban na ini, kamangmangan sa atubang nin Diyos. Siring sa sinasabi sa kasuratan, aram nin kagurangnan, nasayang ang kaisipan kan mga madunong. Siring paman, ang mga madunong nadadakop sa saindang kadunungan. Kaya dainin magpaabaw-abaw sa mga tao, huli taan gabos sa dirinindo. Si Pablo, si Apolo, si Sipas, an kinaaban, an kagadanan, asin ngunyan, asin an maabot, gabos sa dirinindo. Alagad kamo sa diri ni Kristo, asin si Kristo sa diri nin Diyos. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po kita sa pagrokyaw kan marahay na bareta. Ang kagurangnan mapasindong Asin sa imong espiritu. pagbasa kan Ebanghelyo na sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa iyang mga disipulos, itinokdo sa indo na ini ang tugon, mata sa mata, ngipon sa ngipon. Ngunyan sinasabi ko sa indo, dahi makiiwal sa nagpapakaraot sa indo. Kung sampalingon ka sa toong pisngi, ipasampaling mo man ang ibong na pisngi. Ang buot makiiwal sa imo, asin ko ahon an sa imong gubing, itao mo sa iya sagkod an sa imong alikboy. Ang magpirit sa imo na maglakaw sa 2 kilometro, ibahan mo sagkod sa 2 kilometro. Tawan mo ang nagahagad sa imo, asin da imo pagtalikdan ang buot na magutang sa imo. Itinokdo sa indo na ini ang tugon, kamutan mo ang sa imong kapwa, asin kaungisan mo ang sa imong kaiwal. Ngunyan, sinasabi ko sa indo, kamutan indo ang sa indo mga kaiwal, asin ipamibi ang mga nagpapasakit sa indo. Tanganing maging mga aki nin sa indong Ama sa langit na nagpapasaldang kanaldaw sa maraot, asin marhay, asin pinapaoranan ang mga matanos, asin bakong matanon.
Kun kamo namumot sana sa mga namumot sa indo, anong balos ang maninigo para sa indo? Bako daw, na ginigibo man yan, kan maparasinin buhis. Kun kamo, magpahiling nin marhay na buot sa liring tao sana, anong ginigibo nindo na lain sa iba? Bako daw, na ginigibo man yan kan mga pagano, kaya magpakamarahayon kamo, huli tamarahayon an sa indong Ama sa langit. Marahay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Maray na aga sa indo mga tugang, Maray na agaman po, Father. sisay daw ang tinawan mo nin regalo kang nakaaging Valentine's Day. Siguro nagtao ka nin flowers sa imong sweetheart o honey o pangga. Siguro nagtao ka nin cake sa parents mo. Siguro nagtao ka nin simpleng card sa imong mga namumutan na amigo o amiga. Alagad, igwa ka daw, itinao sa imong kaiwal. Igwa ka daw, itinao sa imong kaiwal. Siguro, nagtao ka nin roses, alagad roses na igwanin bubuyog. Siguro, nagtao kanin kakanon, alagad kakanon na, panos na. Siguro, nagtao kaning ice cream, alagad ice cream na tunaw, asin pwede nang gibuhon juice. Namutan ko mga tugang, totoo mananggad, masakit, kamutan, ang kaiwal. It's hard to love our enemies. Masakit, magpahiling, nin pagkamuot sa mga taong nagtataw sa imo nin kulog, nin buot. Mata sa mata, ngipon sa ngipon. An eye for an eye, a tooth for a tooth. Inianlay, na ipinapasunod sa daan na tipan. Bako sana tangani na makapagbalos, kundi tangani na makapagtao ng hustisya sa taong naagrabyado. Alagad, ano ang mangyayari kung padagos niya tong ipapasunod ang lay na ini? What would happen, no, if we continue with this kind of law? A law, an eye for an eye, and a tooth for a tooth. Ang sabi po, kan difuntong si Mahatma Gandhi, kan India, na namidbid ninhuli siyang advokasya sa active non-violence. And I quote, kung ipapasunod niya to ang lay na mata sa mata, asin ngipon sa ngipon, maabot ang panahon na ang kinaban, pano-pano na, nin mga buta, asin bungi. Unquote, no? Iyo po yan, ang sabi ni Mahatma Gandhi. Na kung ipapairalta po, ining lay na ini, guro, gabos na kita, mga burongi, gabos na kita, mga burota. O kadaklan po sa tuya, mga buta na, asin mga bungi na. Totoo mananggad, bakong katuninungan, ang magahadi, kundi pagbalos. Kaya nga ni, tinawanin kapanoan ni Jesus, ang adal na ini, sa daan na tipan, kan sinabi niya na, kamu tanindo, ang sa indo mga kaiwal, asin ipamibi nindo, ang mga nagpapasakit sa indo. Love your enemies and pray
for those who persecute you. Pwede daw nakamutan ang kaiwal? Is it really easy to love our enemies? Tama po. Apoton daw nindo ang sarili nindo. Pwede daw nindong kamutan ang sa indong kaiwal? Masakit po, alagad posible. Masakit, alagad posible. It is hard, but it is possible. Posible, ninhulit ang tunay na pagkamuot, bakong pagmati. True love is not just feelings. Sabi nga ni sa sarong libro, and I quote, loving is willing, not feeling. Loving is willing, not feeling. Ginusto mo ang mamuot. Namutan mo ang sarong tao, bako ninhuli, ta feel mo na padangat mo siya, asin padangat kanya. Alagad, paano kung daig kanya feel? So feel mo, padangat mo siya, padangat kanya. But how about if daig niya man feel na padangat ka? Si Jesus nagadan sa krus para sa tuya, bako ninhuli ta feel niya na niya kitang kamutan, kundi ninhuli ta ginusto niya na sunodon ang kabutan nin Ama. Sabi nga ni po kayan sa Ebanghelyo ni San Juan, greater love than this no man has than to lay down his life for his friends. Napapatawad ka, nagpapatawad ka, bako ninhuli, ta feel mo na magpatawad, kundi ninhuli, ta gusto mo na magpatawad. Gusto mo, bako lang na ninhuli ta, feel mo na magpatawad, kundi ninhuli, ta gusto mo na magpatawad. Sabi ba kayan, if there is a will, there is a way. Kung gusto mo, may paraan. Kung ayaw mo, palaging may dahilan. Kung minsan, kaipuhan, natukdoan niyato ang satuyang puso. Kadakol sa tuya, ang mga broken-hearted, ninhuli, tana sa feeling level sana, ang satuyang pagkamuot o pagpadangat. Nasa feeling level lang. Prubaran mo na mamuot siring kan pagkamuot sa imo ning Diyos. No? Yaon po ang crucifix na nagpapahayag sa tuya kan pagkamuot na ini ning Diyos. That's the kind of love na dapat na mahiling sa tuya. Pagkamuot na ginugusto, bako lang na pagkamuot na namamati tasana. Mamuot ka sa mga tawong padangat mo, kundi maging sa mga kaiwal mo. Ang kabaligtadan, kan love, bakong hate, kundi, F-E-A-R, fear. Ang kabaligtadan, kan pagkamuot, bakong hate, kundi fear. Totoo ini, takot sana kita na mamuot, kaya ngani kaanggutan, asin pagduwa-duwa, ang nagahadi sa tuyang mga puso. Big break lang, kan jowa, kan girlfriend, o boyfriend, una mo, katapusan na kan kinaban para sa iya. Habo ng mamuot giraray, natatakot na, tatibaad ngaya, ma-broken heart na naman ako. So, kaya, takot po ang nangahadi sa satuyang mga puso. Ang tao,
na pinili na maging maisog, inaatubang, asin linalabanan an sa iyang takot. Ay po ba kayan ni Corita sa iyang kantang oras na, ang takot ay nasa isip lamang. So, ang takot po, nasa isip lamang. No? Kaipuhan, nalabanan ta ang satuyang takot, maging maisog, atubangon, asin labanan ang sa ituyang takot. Mga tugang, day kita matakot, nakamutan ang satuyang sadiri. Day kita matakot, nakamutan ang satuyang kapwa. Day kita matakot, nakamutan ang Diyos. Girumdumon niyato na kita sa iyang inamorata or beloved. Namumot siya sa satuya gabos. Kagurangnan, tawan mo po kami ninkusog, tangani na magpatawad asindai magbalos. Imbes na magpasakit, maging mahuyo lugod kami, tangani na matukdoan, asin maitanos ang samuyang kapwa na nagkasala. Tauan mo man po kami ninbalaog, tangani na bukasan ang samuyang mga puso, bako sana sa mga padangat niya mo, kundi patinaman sa mga taong masakit, kamutan, asin, akoon, patinaman sa samuyang mga kaiwal. Amen. Kaglalangkan langit asin daga, asin ki Jesu Kristo, aking bugtong niya, kagurang nanta. Ipinangida muli kan Espiritu Santo, namun Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadanasin, ilinubong. Huminilig sa mga gadan, kani katulong aldaw, nabuhay liwat alis sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa to, kan Diyos samang makakamang, aleduman mabalik sa paghukom, sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupakinabang nin mga santo, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin lamang, sa buhay na daing kasaguran. Amen. Pamibi nin banwaan,
Magdulog kita sa Ama sa paghagad ng tabang, tanganing makasunod kita sa mga paarog ni Jesus na nagsasadol sa to, nakamutan an sa tong mga kaiwal. An simbag kagurangnan, hinanyuga an samong paibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan sa bilog na kinaban, magin buhay na panalmingan kan pagpatawad asin pagmakulog ni Hesu Kristo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa mong paibi. Tanganing bendisyonan kan Diyos ang gabos na naging dahilan kan sa tuyang mga kulog buot, pagsakit asin anuman na kadifisilan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa mong paibi. Tanganing sa tahaw kan sa tuyang mga kahurasaan, mamatean man niya to ang mga pagsakit nin sa tuyang kapwa, asin manudan niya tong ihira sa indaan kaugmahan, asin katuninongan ni Kristo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa mong paibi. Tanganing magdanay na buhay ang paglaom sa puso nin mga naghihelang, mga maedad, asin mga pinabayaan, hulikan pagmakulog niya to sa inda. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa mong paibi. Tanganing ang maganggadan niya tong mahal sa buhay, magugma sa premyo nin buhay na daing kasagkoran. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa mong paibi. O Diyos, sumuyang Ama, aram mo kung ano ang marhay para sa mo, linigan sa mong puso sa anuman nakapaitan, asin bendisyonihan sa mong panginguwa, namamuot sa gabos, kuni Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ating
Magpamibi kamo mga tugang, tanganan sa ko, asinan sa indong atang. Mga kamanlugod, kan Diyos sumang mga kamahan. Akon manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kaguranan kami nagutob kan sa imong mga misteryo sa mga paglingkod na dapat sa imo. Nakikimaherak na nagahagad sa imo na dinudulot mi sa paggalang kan kamarawayan mo sa kaligtasan, mapauswag sa mo, uli Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasindo, Asin sa imong itas an mga puso. initaas minas Magpasalamat kita sa Diyos na santong kagurangnan. maninigo asin dapat Totong maninigo asin dapat matano si nakaligtas sa danay asin mensan saen. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos sa mga kamahan, ding kasangkoran, na siring na pagkaherak, namutan mo, an kinaban, sinugo mo sa mo, an paratubos man sana, binot mong magisumaro siya sa mong kamugtakan, maliban sa kasalan, tanganing mamutan mo sa mo, ang namutan mo sa aki. Kapag kuyog niya, binago kami para sa iyong mga balaog na namatimasang mi, pagkasala ninday pagkuyog. Kaya kami man kagurangnan, kay iba kan gabos sa Angeles sin Santo, nagpapahayag sa imo nin pagtubod, maugmang nagsasabi. O sana kay taasan, paladanan minadigdi, sa ngaran kan kagurangnan, kay taasan. Kagurangnan, ikananggad an banal, burabod nin gabos sa kabanalan. Kaya ining mga atang namibi kami, pabanala kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Kan siya sa lugaring ng buot, pinasaluiban sa kod sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay, asin pagpasalamat, binakini asin itinaw, sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamagabos, asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak, na idudulot para sa indong. Siringman, pagapamanggi, pagkanyaman kan kalis, singiraray pagpasalamat sa imo, itinaw sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamagabos, asin mag-inom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan na papabuluson para sa indo, asin para sa dakul, kapagpatawad kan mga kasalan, ini pag-ibohon nindo sa pagrumdom sa ko.
Misteryo kan pagtubo. Kitaan mo kagurangan, pinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwan, ipinapahayag sa sagod na ikamagdaton. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang paggadan, sin ba buhay nuwat, nagdadolot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kali sin kaligtas sa nagapasalamat, ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kami nangapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pag sararoon ka ni Espiritu Santo. Ginunduman kagurangnan sa imong simbahan na nakalakob sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaibakan sa mga Papa si Francisco, asin kan sa mga obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siringman ginunduman sa iyong pagkaherakan sa mga tugang, na nagturog sa paglawom kan pagkabuhay luwat, asinan gabos na mga gadandangan, ako asinda sa liwanag kan sa imong nalawgon. Kahiray kami gabos, namibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria Birhen, na ina kan Diyos, ni San Jose na siyang agom, kan mga banal na apostoles, singabos na santos, nakaitupa, nakapagayagaya sa imo, mangkanigon magin kahiras, kan buhay, na daing kasagkoran, magawawasin, magpamaraway sa imo, siringman, huli sa akit mong Seso Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos sa mga makamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos sa galangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahunan, kan mga panahon. Amen, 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 amen. Natugdoan kan manakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos nun na kaugalean, nangangahas kitang magsabi. Pabanalon ng ngaran mo, magdatongan kadean mo, mangyari ang buot mo sa daga, ning siring sa langit. Ansamong kakanon sa rualda, itaon mo sa muyangon niya, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo. Ang mga nagkakasala sa muya, asinare kami
pagdarahas sa sugo, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamoan katuninongan, tanganin kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingka sa kasalan, asin man tiwasay sa gabos na kapurisawan, matang kami naghahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan samong paraligtas na si Jesu Kristo. Imuan kaldean, asin ang kapangyarihan, sirin man ang kamurawayan, sa mga kapanahon. Jesu Kristong kagurangnan ika nagsabi sa mga apostoles, katuninungan, iwinawalat ko sa indoan sa kong katuninongan, itinataw ko sa indo. Hari pagilingan sa mga kasalan, kunin pagtumuod kan sa imong simbahan, asin papagkanigo na siya patuninong, asin magkaburinyog, sosog sa imong kabotan, ika na nabubuhay, sinagahade sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. An kaduninungan kan kagurangnan danay namapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinaron kamo nin katuninongan. Peace be with you. Peace be with you. Quitolis peccata mundi, Nawi kami nin katoninong. Uyaan kordero kan Diyos, uya ang nagapara kan mga kasalan kan kinaban, palada ng mga inapod sa pamanggi kan kurdero. Kagurangnan, bako akong maninigo, na ikamagdagos sa kuyang harong, alagad magtaram kasana, asinan sa kong kalag, maumayan.
Matindog po. Mamibi kita, idoko an payo. Diyos na makamhan, namibi kami, warasan, nan panuga na inako mi, an bunga kayan, makamtan mi, huli kay ning mga misteryo, huli Kristo na sumong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa mga announcement. Enot, sa maabot na Miyerkules, ika-22 kan bulan na ini, iyo an Miyerkules de Ceniza o Ash Wednesday. Ini an enot na aldaw kan Kwaresma. Pinapagirumdum kita na iniman aldaw nin pag-ayuno, asin pag-abstinensya. Ini mga paagi o forma nin pagpenitensya, asin pagdisiplina sa sadiri, pagsayuma sa mga kaugmahan kan hawak, tangani na kita makapagtaon nin panahon sa pagpangadyi, asin paggibo nin karahayan sa kapwa. An pag-abstinensya, iyo andai pagkakaning karne, kaya itong may edad 14 anyos pataas, kaipuhan na mag-abstinensya. An pag-ayuno, iyo an pagsayuma sa sadiri sa kaugmahan na nakukuan niyato sa pagkakan. Kaya itong may mga edad 18 anyos pataas hasta 50 anyos, 59 anyos, kaipuhan mag-ayuno o magkakan 1 full meal sa nasa aldaw na iyan. Siring man, miski ngani dai na obligado na mag-ayuno, ang mga may edad 60 anyos pataas, susog sa lay kan simbahan, mayo man nag-uulang sa inda na pilio na mag-ayuno, urog na kung ini makakatabang sa espiritual na pagtalubo. Ikadua, sa Miyerkules o Ash Wednesday, iniimbitaran man kita na makisumaro sa gigibuhon na pag-istasyon sa Luwaskan Katedral sa oras na alas 4 nin hapon. Ini taon-taon na satong ginigibo sa pangingenot kan satong arsobispo. Ikatulo, sa maabot na Domingo, ika-26 kan Pebrero, sa oras na alas 4 nin hapon, gigibuhon giraray niya to ang pag-istasyon, antes kan enot na misa sa pagkahapon. Iniimbitaran niya mo kamo na makisumaro sa aktibidad na ini, na ginigibo niya to sa mga Domingo kan Kwaresma. Ikaapat, sa mga magurang na buot iayon an sa indang mga aki na may edad 4 anyos hasta 10 anyos sa pagtunton o Easter Angel, tabi man magdulok sa opisina kan parokya. Ikalima, financial report. Collections for the week, February 6 to February 12, 2023. Cash receipts, daily collections, 13,977 pesos. Sunday collections, 27,959 pesos. Second collection for Catechist Fund and other formation-related activities, 11,395 pesos. Collection boxes, 8,919 pesos. Total collections for the week, 62,250 pesos. We would like to express our gratitude and appreciation to the following donors: Sally Tapia, Emilita C. Wong, Mercy Malapitan, Balanlayos Family,
Anthony Lambas Reyes, Chris Lagos and family, Ariel Angeles, Ayen family, S.F. Castro and family, Juan Anonymous, and Jocelyn D. Villamor. May God, through the intercession of Ina, Our Lady of Peña Francia, reward your generosity 100-fold. Salamat po. Signed, Reverend Father Felipe B. Colbert III, Parish Priest. Matindog na po. An kagurangnan mapa saindo, Asin sa imong espiritu. inuko an payo asin magahaganin bendisyon sa mahal na Diyos. An mga kamahal na Diyos, danay na maglikay sa indo, sa gabos, sa karatan, asin magkanigang magwara sa indo, kan mga balawag nin sayang bendisyon. Amen. Amen. Gibuhan niyang mahigos sa mga Diyos no na nataramo ng sa indo mga puso, kaning dani ining mapano ni mga kaugmahan. Amen. Amen. Mantang na sabotan ng mga marahay asin matanos, kamudanay na makaabot na naglalakaw sa dalan kan mga tugon kan Diyos, asin mahimong mga paramana, kay iba kan mga nainot ng kahimanwa. Amen. Asin bendisyonan kamo ni Diyos na mga kamahan, anama, asin an aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Pero pa kanya suyang kagurangnan sa banal na Eucharistia. Salamat sa Diyos, salamat sa Diyos, salamat sa Diyos sa kaitaasan. Salamat sa Diyos, salamat sa Diyos, salamat sa Diyos sa kaitaasan. Viva la Virgen! Viva! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Viva! Pero pa niya suya mahal na ina, Nuestra Señora de Peña Francia. Maray na aga po sa gabos.